Molo wethu. Oh, kufuneka uhambile kule ndawo uya kuyo ne. Ulungiselela uba mawuhambe kuyo ngevalaza. Kufuneka uye kuyo ngevalaza. Samnaxhala ndiza kuhoya kwenze yonke le nto uyifunayo ne. Ndiqale ndicoce ubuso bakho kakuhle. Ndibenze kanje. Into yokuqala esifuna sisebenzise. Nanto into yokuqala ke ndifuna ndikufake i-foundation. Okay. Mandikubuze ke uvulwa kanjani? Nanti ndivulile. Okay. Mandikuthambise kakuhle ke macimela kaloku sucimela kakucimela suqhwanyaza. Yini? Ufuna nokuqabile uyandixelela uba ixesha liqhatshwe yinja apha ufuna ndikhawulezise ngoba ixesha liqhatshwe yinja. Khawumkancinci ujikise kweli cala umqala wakho. Jika nangasekunene ekhohlo, kunene ekhohlo. Okay, sigqibile ngokuqaba yona. Yintoni endiza kuyenza? Amathambo wakho kame kakuhle akho nto uzofuna ukuyenza but mandinyusele lena ke. Yeza ithi kanje. Ndifuna ubona uba ayizokwenza. Hliphisa nakweli cala, nakweli cala. Jikisa, jikisa intamo. Hayi ke wena ufuna umanqalelwa ngawo wonke amaxesha. Bajika ujonge nga, ujonge nga. Okay, sanantsi intamo yakho ijikile. Ujonga nga mna ke. Nokwenza kanjani yiza ke. Qhubekeka ude minca sidlele esi. Nakweli cala mandihlempise, nakweli cala mandihlempise, nakweli cala mandihlempise. Ndakuhlempisa ke ngoku. Ndakuhlempisa ke ngoku. Ndakuhlempisa. Yintoni ozoyifuna enye? Khona enye into uyidingayo, khona enye into ndiqaphe yona. Andinqondi uba kodwa ikhona. Yintoni ezolandela? Yintoni ezolandela? Ndifuna ukuoutlayina umlomo wakho ke ngoku, yabo? Ndifuna ukuoutlayina umlomo wakho. Yithi kanje, yithi kanje, yabo? Ngathi uyawunweba umlomo. Ngathi uyawutweza. Ngathi uyawutweza umlomo. Yiza ndiqabe ke. Okay, qhubekeka utweza umlomo. Sukunciphisa kwa wena, sukunciphisa. Funeka ndiwenzile kaloku sukunciphisa. Ingathi uyawunciphisa nje wena umlomo wakho. Yithi ke. Mbambatha umlomo wakho, mbambatha. Yonke ngoku endifuna ukuyenza andiqinisekanga uba yintoni endifuna ukuyenza. Ndifuna ukuqaba umlomo wakho ke ngoku. Ndifuna uqaba bomvu ne. Uthanda umbala obomvu? Anawo namazipho. Anawo namazipho mandiyawatya. Yiza ke. Thambisa umlomo wakho. Ndiqhubekeka utweza umlomo wakho sukunciphisa. Qhubekeka utwezile. Ndikuthambisa ke ngoku xa utweza umlomo. Xa utwezile umlomo ndaqhubeka ndikuthambisa ke ndaqhubeka. Uba nomlomo obomvu ke ngoku. Ya, ndawuthanda umlomo wakho obomvu. Abantu abaninzi bandibuza ndiqaphe intoni emlonyeni. Qaba le nto andiyazi uba yeyaphi. Qaba le nto. There's some of you guys, when I had this red lipstick on, I don't know whether it's red or what, you're asking me, oh my god, where did you get that? Where did you get it? I like that color. You know, on one of my videos, this is what I had on. This is what I had on, but like, I'm now back in character. If you don't understand closer, just listen for the purpose of watching the video. Okay, okay. Ndivala ke ngoku, ndigqibile uqaba umlomo. Yintoni enye? Ufuna ukwenza amashiya akho. Yeyiphi amashiya? Amashiya yilena. Amashiya yilena ndingenixelela. Amashiya yilena. Theni ngathi ayifuni nje nale amashiya. Ndikwenza amashiya ke ngoku. Yiza ndikwenza amashiya. Yiza ndikwenza amashiya. Yiza ndikwenza amashiya. Ndiyakubhrasha amashiya akho seyimaninzi kwawona akho sizathu sokuba ude uwazobe. Cawa hey uzokwenza abe makhulu because sona amashiya amarayithi. Ndaqinile nje ndiyawakama nje kanje yabo. Ndixelele lona ndithenga nini? Ndandiyithenge nini? Before u-20. Oh, isiciko sayo sawapha phantsi ke ngoku. Ndayithenga noba phambi bakubetha u-2020 ndixelele. Ndayithenga phambi bakubetha u-2020 jonga. Ibhalwe ngamagama ngapha eJapan. Uba ndandiyithenge phaa ngoku ndandisepha. Hayibo? Hayibo?
ngikwenza ke ngingafunda uzama ukukhawulezisa nakule video qha ndazi bazodivide kanjani nikhawulezisa izawuphuma injani kodwa manikwenze kwenza lento uyifunayo ndiqebile ne uyabona uba uyayithanda nawe yonke into ihambe kakuhle okay ntoni izalandela kaloku ndifuna ukwenza eyeshadow ke ngomba ufuna umbala oqaba ezi eyeshadow iphi ndoqaba eyeshadow okay ngomba umbala ongafuna uqaba eyeshadow ngomba umbala ufuna uqaba eyeshadow ngomba khetha kaloku umbala eyeshadow ngoba apha awuqinisekanga ufuna ukumbala ndifaka yonke imibala kuba unqelile ufuna ukumbala awuqinisekanga noba ngompu lo ufuna ukuhamba nawo umbala ngoko ke ndikuqaba yonke imibala ke qho xa ndisithi ndifuna ukufaka into abantu abaninzi bathi kutheni thuka nje bacima ndiyafuthuka kaloku thuka ngala lwimi lukhumshileyo kuthukwa ngalo ngoba ndithetha ngofu andithuki mna kutheni bacima ndiyathuka ngokufuna ndimane ndicinge kakhulu uba noba abacima ndathuka ke ngoko esiXhoseni thetha isiXhosa mamfundi ndizothukela ntoni ezawunyanzelisa uba mandithuke ndiqabe wethu ubuso bakho uhambe kakuhle uqabile ke ngoku yintoni enye ezawuyenza yintoni eshota ngayo afake i-eyeshadow ingathi ufuna ii-wings nje ufuna Ariana Grande hayi ke masisi wena ufuna Ariana akukho umuntu lapha ngona ukumamelele ngezalento kwesicala khawulezisa kwesicala khawulezise ndiyawatya amazipho am mna ndixelele no ushota imascara ne zama uba kukho isandi manzame uba makubekho isandi okay ndiyakuhlipisa ke ngoku mascara yakho yabo mascara nansi mascara ndikufaka yona ngoku ngayibona nakweli cala xa ufaka lokho unyusa lamashiya ungawanto unyuse yazi xa senze fast and aggressive andikwazi ukuyenza ivideo ungabi ngathi ndiyanqola like yabo ngokungqola ngathi ndiyanqola okanye ndakhwazela umntu njengoba ndingathanda ukuyenza kakhulu uma ndazi uba uzokhawulezisa njani ngoba ngathi ndiyakunqolisa andifuni ukunqolisa abantu mna kwi-intanethi zinto ezayithini xa uthi mandikhawulezise maninzi abantu baninzi into endikhawulezisa qha andazi ndizoyenza kanjani ngoba andikwazi uba ngathi ndithetha nje ndipholile kodwa ngathi ndiyanqola ndiyacinga uba inoba seso sizathu sokuba bathi yi-fast and aggressive ngoba ayikho indlela yokuba ukhawulezise ube ngathi kodwa uthathele ezantsi hayi ke nam ke ndenza loo nto qhubeke ndenza loo nto ngoba andiyazi uba mandiyithini masithembe ubana nizawunilalisa le nto ndiyenzayo ukuba ilokhwe yam ndiyingcolise ngala mascara emnyama yho yinto endizayithini le mhlola bukelani le nto ndizofumana imali yokuthenga ilokhwe nje bukelani ndizothenga imali yokuthenga ilokhwe nje ngoba jonga ilokhwe yam ngoyingcolisile le nto hayi noba nalo mbala omnyama uhlala nalo mbala nkosi yam ngathi ndihlempisa wesi yintoni enye eshotayo ngathi udinga ipowder
ndingayichithi nayo nkosi yam. Ndilichitha lawo ezi zinto ndincipha ngantoni kona. Ya, nantsi iphawuda. Ingathi ndiyayingcolisa. Bendisenza ntoni ndiyingcolisile qinisekile. Umhlobo omhlophe kakhulu into bendiyenza leyo. Khawundicimele ne, andiboni kakuhle ngoku. Ndiqabe manyani, bendisenza ntoni. Andizame ingathi ndayisusa. Ikwenye ibrush ndingayisebenzisa. Ingathi ndayisusa. Ingathi ngcono kodwa lena. Mandisule nangale lokhwe yam indala kuba ndizondithengela ilokhwe entsha ndithi nobukela ndide ufumane imali lokuthenga ilokhwe entsha. Ngenxa yenu. Kodwa ngathi iyacoceka qha andiyithandi uba icoceke inyam ncam isemdaka nangoku. Mandisule ngale lokhwe endiyinxibileyo ngoba senivele niyingcolisile. Ndifuna imali yam apha yokuthenga ilokhwe entsha. Ndinenzela eso simanga sokungayibukeli le vidiyo ndifumane ilokhwe entsha. Ndim nani ntoni ndakundakuza ize nilinge nje nenze loo nto. Cocekile ke ngoku. Cocekile ke ngoku ndibona kakuhle nandiqinisekile ndibona kakuhle. Awusemhle sana ntombi, usemhle sana. Yintoni eshotayo? Ingathi khona into eshotayo kodwa andiqinisekanga. Come on, njonga. Come. Uyanjonga ne? Khona into ngathi uyayiva wena kuwe ingathi heyi kufuna kuyenzile. Okanye wena nawe uyiva ingathi hayi ugqibile ke ngoku irayithi yonke into. Amaye khona le nto ngathi iyashota apha kuwe kodwa ke yiphethe ikama khona uba ndikwazi ukwama iinwele zakho. Ndikwama iinwele zakho ngathi izinwele zakho ezi zidinga ukanye. Yabo? Ndikutsutsuze. Asemhle sana yu awuzenga ukukama inwele. Sondela ndikama inwele zakho yiza kaloku ndukama. Ndawukama sondela kum. Yiza inwele zakho funeka zihambe kakuhle. Funeka zihambe kakuhle inwele zakho. Yonke into ihambe kakuhle. Ndiyacotozisa ke ngoku. Khambalisele ngawe ithini into yakho sana. Ndagqibela nini kaloku kandixelele. Ithini into yakho? Ndilungiselela ivalaza apha. Zithini plans zakho zevalaza? Uyaphi na? Andixelele uyaphi? Une-plans sana. Kusemandi uba nguwe une-plans zevalaza. Uthi uzothini Kabele? Uzokwenza ntoni kanye? Hayi ndiyakuva ke sana. Kodwa ndizoba sathini kancinci. Ndizama ukuzenza lapha ezantsi ne. Ngathi sifuna uqhawula kwezinwele zakho. Yavakala ne? Amen. Usemhle ke ngoku indlela omhle hayisana ndinomona nami ngoku usemhle. Ubuzazi wena uba ungade ube mhle kangaka. Usemhle. Umhle kaloku kunengxaki yakho ngoku. Ingathi uzimiselanga nje wena. Khawuzimisele. Kabele le nto uba uzibona hayi ungade uzibone uba umhle kangakanani. Jonga apha. Zokubonisa ne?
Zakunikeza isipili uzibone indlela omhle ngayo. Ndakunikeza isipili uzibone indlela le umhle ngayo. Ndibile ndimanzi kule nto ndiyenzayo kuba kutshisa kuthi byanoko zinokulayita ne-aircon ngoba iza-interfere nale sound lapha. Ndibile ndimanzi kodwa ndizakunikeza isipili yabo uzibone. Khamncinci ufuna ukunikeza isipili ke ngoku. Xa unikeza isipili uzibone indlela omhle ngayo. Nasi isipili. Uyazibona uba umhle kangakanani? Nasi isipili. Uyazibona awusemhle? Jonga kaloku nasi isipili. Nasi isipili awusemhle. Nasi awusemhle sana. Awusemhle sana. Awusemhle. Uyazibona umhle kangakanani? Okay. Into endifuna undenza yona ngokuba undibhatale. Bhatala ke sisi. Bhatala. Yabona ngoku into endiyithandayo uba uphuma imizuzu engamashumi 15 yile nto enobe ndiyenza. Uba ndikhathele kungathi kudala ndisenza kwixesha selincinane. Dala ndisenza kweli xesha selifutshane lona lihambe kwalona. And kuyatshisa apha phandle. Kuyatshisa apha phandle. Andazi. Gqibe ngoku ndaqomba ndigqibile yona. Okay. Uhambe kakuhle wethu. Masithembe uzolonwabela usuku lwakho kwaye umhle. Ndiyabulela undibhatele. Nkosi kakhulu. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzola kakuhle. Nantoni oyenzayo uhambe kakuhle. Yintoni? Phambi uhambe ufuna ndikunikeza amanzi engcebiso. Ndawunikeza amanzi engcebiso. Akho ngxaki. Ndawunikeza amanzi engcebiso. Hayi ke mna ndisenziwe namthanda uThixo. Ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wam. Amazwi engcebiso yam ngawo onke amaxesha sokuphuma phi ephuma eBhayibhileni ke. Nangalana amazwi enza kunikeza wona ngamazwi aphuma phi eBhayibhileni. Azothini ke ngosofumana phi? Sizokuzamela mama sofumana phi? Ndikuzamela wethu. Masiwajonge. Ithini into? Masijonge phela ndiyibhale ngesixhosa nawe eBhayibhileni. Ndibhale uba isiXhosa aphume ngesixhosa. La mazwi ndizonika wona ndiyakubona uba ingathi njengoba kule nto uya kuyo nje ebhalaza ingathi yoyika sifuna xhala vele uphole uzole. Nasendixelela lonke loo nto masingawonke amaxesha sonsithi hayi phola wena uzole ulale yonke loo nto. Qha ke ngoku wena noba suppose uba hayi ndithini namhlanje ndizawunikeza la magama amanye ndikunikeza le ngcebiso iyi-1 andizuyitshintsha. Uhlale ngolu hlobo ululo upholile uzolile. Qha ke ngoku ndikunikeza ingcebiso suka eBhayibhileni ethetha ngaloo nto nayo qonda. iBhayibhile ke le ngcebiso ndikunikeza yona isuka kwincwadi kaYoshuwa isahluko sama-41 ivesi 10. Ufunda ngolu hlobo. Musa ukoyika kuba ndinawe mna. Musa ukubhekabheka kuba ndinguThixo wakho. Ndikukhaliphele, ewe ndikuncedile, ndikuxhasile ngesandla sam sokunene sobulungisa bam. Yabo, uyaxelela uThixo sifuna xhala wethu veliphole yonke into izohamba kakuhle. Nawe ubambile ngesandla sakhe sobulungisa. Kutheni ungathi nexhala nje? Phola uzole. Unikele yonke izinto into kuye ngokuxelela uba wena usindwa yimithwalo isise kum ndizokunikeza ukuphumla. Kutheni ke ngoku wena uzisindisa ngezinto ezi-unnecessary? Hayi sana, suyenza loo nto. Nikele kuThixo. Ndikubona ndithubilisayo. Khawuhambe wonwabe.